Karbi Students Association mate Karbi Lo Charli Asong pulote Karbi akhei amoi arbung mate Karbi akhei aphan angphun keraikomji asong lo. Bonta kedamtang penang an arni pen Karbi Lo Charli Asong kachethakjam pen apot Karbi akhei thivin thevan ason nangmandet. Bonta lason apor ahut Karbi Rong Asar Amei mate KRA lapen Karbi Cultural Society, KCS, Karbi Lammet Amei, KLA anparta Karbi akhei arat akar-i lake KSA isivet kedo henlo. Lasonsi kachethakjam Karbi Lo Charli Asong aphan isivet kepadoji aphan pura kedamtang penang arni pen Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum pen aphong aphong mei phaponlo. Bangso ateng pen KSA ropho asong jarpo atum Karbi arat akar-i KSA isivet kedo ponthek apot Team Tiger NGO atum kachoro pajirpon. Phre achiklo niphai 27 arni Team Tiger mate NGO atum pen pherangke amei ingniponsi Karbi Students Association, KSA mate Karbi Lo Charli Asong ropho aphan kachoro pajirpon. Karbi Rong Asar Amei mate KRA pen KSA ropho asong jarpo atum aphan pangrum pen KSA eklaivet kapadoji aphan aphong aphong mei phaponlo. Bangso along Karbi Lammet Amei mate KLA, Karbi Cultural Society, KCS lapen KSA klembarim atum pen cherapsi Phre achiklo niphai 25 arni Taralangso KCS asai hem along ardi doklong pen mei ingniponlo. Bangso ateng pen kadokave chekroi sar pen KSA isivet dopo pusi ridak pen pen lamchak chipiponlo. Lasi kevangji Phaikuni achiklo niphai 24 arni amei along KRA pen bang 50, KLA pen bang 50, KCS pen bang 50 lapen ropho KSA pen bang 50. Kadokave bang 200 atum pen puthot election pen meiphu lapen chunbang ingvaiponsi KSA isivet parjapponpo. Anparta bangso arni kachetongdun arat do-an aphan Team Tiger NGO pensi kecho kejun pen danglok ason ason avarsai sikdang piponpo pusi Team Tiger NGO atum pen pherangke amei pen lamthe chepaklangpon. Ladak Karbi Student Association atum song pho dokoklo. Lapen laso song pho dokok pen ajok penang an kachesong, penang an pachingumji pu ladak akabor-i dolo. Lapen ladak aphrang GGKSA atum same labangso isivet a-KSA padoji aphan bor-ilo. Lapen dak Karbi Anglong social organization atum ta ningjelo, bor-ilo, un-edetlo. Lapen kapadusi non chiklo 9, chiklo 9 angbong Karbi Rong Asar atum pen kabor-i pen, latum akemang pen labangso unification aphan atum klemponlo, bor-iponlo. Lapen ako un-edetsi alangtum Karbi Cultural Society aphan same hangponthulo, lapen aphi ako Karbi Lammet Amei aphan ta hangponthulo. Ningkan chiklo 9 anbak alangtum bor-iponlo. Ladak Karbi Rong Asar Amei atum pen, Karbi Cultural Society atum pen, lapen lason thaksi Karbi Lammet Amei atum pen alangtum bor-iponlo. Seta un-edet chetheklongsi, aka ke-un-e kasiksa alangtum chetheklongsi puthot Karbi student ex atum aphan alangtum chephalo, bang 20 anbak do alangtum chephalo, chepha pensi alangtum isi aning mathalo, je itum un-edetlo pusi Karbi Rong Asar Amei atum, Cultural Society atum, lapen Karbi Lammet Amei atum, itum un-edetlo apot ex atum aphan chopha sinang, ex atum aphan chohang sinang, alangtum penta kopine abidi asore doji mene pu mathasi, alanglitum ex Karbi Student Association aphan bang 20 anbak aphan chohanglo. Nahok le to sami atum ko kimono dui abangke, KSA atum kachingrum ahut abangke, pini arni abangke, abha kethene, apor kemene kelongdun abangke, non kedobom KSA jitu ho al jitu al leader representative atum. Lapen ke sacrifice kethene angbong ke jitu unification along le langdamlo pute mate, he jitu aphan kesong along jitu si langdamlo pute sacrifice kethene ke kechengsi abang chingrum henlo. ঠিক আছে, পাব্লিকে ক'ব। এতিয়া এইকেইদিন এই টিম টাইগাৰে কি কৰিছে, আপোনালোকে ছ'চিয়েল মিডিয়াও কিছুমান বহাই বন্ধুবিলাকো জানে। আমি কণ্টিনিউৱাছলি আমি ব্লাড ডনেট কৰি আছোঁ। টোটেলি আমি সামাজিক। আজি কোনোবা পৰিয়ালে যদি মেডিকেল কলেজত আহি পেলাই ব্লাড, মানে ৰক্তদানৰ প্ৰয়োজন হৈছে, কোনোবা ব্লাডৰ কাৰণে প্ৰয়োজন হৈছে, বোলে পৰিয়ালটো দুখীয়া, কিনিবলৈ নাই, তেনে আমি উইলিংলি আমাৰ টিমৰ মাজত তাক গৈ গ্ৰুপটো আমি সুধি কি হয় ব্লাডটো, এ না বি না কি, আমি সুধি পেলাই নিজে নিজে তাত আমি গৈ পেলাই ব্লাড দিম। পোনপ্ৰথমে আমাৰ টিমৰ মাজত আমাৰ এই স্পকপাৰ্চন হয় টিম টাইগাৰ, তেওঁ ফাৰ্ষ্ট দিছে। হয়। সমাজৰ কাৰণে তেওঁ। নিজৰ ব্লাড তাত শুই পেলাই নিজৰ ব্লাডটো ডনেট কৰিছে। ঠিক তেনেকুৱা আমাৰ টিমৰ মাজত তেনেকৈ ডনেট কৰি পেলাই ৰাইজক সুবিধাৰ কাৰণে আমি জাতি নাচাই আমি দি আছোঁ। এইটোৱেই আমাৰ এক্টিভিটিজ বৰ্তমান। আৰু ছেকেণ্ড ষ্টেপ আমি এতিয়া লৈছোঁ যে এই ডিফু মেডিকেল কলেজত যিহেতু পাৰ্কিং জ'ন আছে, পাৰ্কিং প্লেচ, তাত আপোনালোকে দেখা পাইছে, তাত অ'টো চলাব নোৱাৰে, খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, যেনেকা বোকা মাটি, কেঁচা মাটি আছিলে, কিমান গাঁত গাঁত হৈ গ'ল। Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.